Hey guys! Hi everyone! Fuh, lama dah enda ngaga intro baka tu and lama ga nah enda bejaku kamera. Yes guys, dah lama dah aku nadai ngaga video. Yeah, I'm back with another vlogging video. Aku memang memang minat ngaga vlogging. I've been thinking of this lama udah ka ngaga video macam bila saya ka ngaga video, bila saya ka ngaga video. Sebab mayuh orang nanya aku, Presley nama ngaga video, nama ngaga video. And even vlog tu sebenarnya, aku kangai-kangai sebenarnya ngaga. That's why kita meda aku diatu record ngena iPhone ku. And plus aku ka membiasakan diri ngena telefon ku dulu sebab kamera aku yang kena ku suba kemungkinan besai kawan ku akan ambil ari aku. Anyway my friend is sebutkan tu adalah Clarence Wong. Iya pun bisi ngaga YouTube channel so nanti kita akan follow do follow him because iya diatu start aktif ba YouTube, iya start ngaga vlog and everything fun content so anang malu follow iya. Support iya mega iya Iban. I think iya Cina Iban. Is it Clarence? I sorry ku ku nyu lupa lama deh bekaban ku nyu lupa sebab nama iya kan kita ninga ku nya Clarence Wong macam i Cina tapi iya fasih jaku Iban. Memang lah fasih sebab Iban kan asai ku. Sepanjai ku berapa bulan lapan bulan asai ku ngetu enti enda semilan bulan. Ti kita meda last video ku last video ku adalah Aku vlog ke Miri maya nya. Aku ulih madah yang YouTube tu mayuh sangat perubahan, mayuh sangat benda yang pelik-pelik ari YouTube. Bukai nama aku madah pelik. Mayuh video-video aku yang lama-lama tiba-tiba datai notification madah yang aku kena copyright sound. Sedangkan maya upload, sida madah ok, free copyright, nadai masalah. And then like berapa bulan dah nya tiba copyright strike datai datai datai. And so agak bahaya. So anang heran ti kita meda video tu enda mayuh music background ataupun enda sekreatif baka suba and just kusung aja maybe mungkin aku like ke kusung ja lah kita ninga suara aku ja tanpa bisi background music sebab aku suka engkai background music sebab ka iya macam lawa lah aku nya tapi diatu if nadai apa faham lagi ta. Ok nyadi nya aja asai ku jaku pasal diri aku empu and diatu ka madah aku pulai baru dalam youtube I cannot I cannot promise you guys okay sebab aku just depend maya aku rasa aku aku ngaga aku ngaga because I'm not really 100% ba YouTube enda aku just bisi masa aku ngaga aku akan ngaga YouTube but bisi masa aku rasa enda and I think I don't need to I don't need to do but it's glad to be back asai aku panjai mah jaku ku tu biasalah orang lama enda pansut ba video nyadi agak panjai jaku why Bintulu nyadi aku nyawat soalan tu sebab Bintulu for me adalah tempat yang okay untuk kitai becuti especially orang ari Sibu baka aku And Sibu people, kitai perlu mengaku yang Bintulu is better, way better than us. Ok, ni ba mayuh nama aja way better. Pertama tanya aku, Sibu bisi nak drive thru McD? Nadai kan? Jadi Bintulu bisi. Uh, Sibu bisi nak The Spring? Nadai kan? Bintulu bisi. Pantai, ba Sibu bisi nak pantai. Mungkin jauh enti ka ngagai nya pun ukai pantai, pantai Sibu ka pantai nama tu, pantai Belawai kan? Pantai Belawai ka selalu. Nya pun ada ka nya pantai Sibu. Bisi nak H&M ba Sibu, bisi nak brand outlet ba Sibu. So, there's so many things. Yang nadai ba Sibu, yang bisi ba Bintulu and also perjalanan ari Sibu ke Bintulu hanya ngambi masa tiga jam aja. Ti enda empat, tiga jam. Tadi ku ngasai bukan tiga jam ja, sekejap ja. Yang jauh iya ari Sibu ke Tatau. Ni ari Tatau ke Bintulu hanya 49 minit. So that's why why is it Bintulu? Sebab ya Kuching pun bisi sama ga lebih kurang facility yang ku sebut tadi tapi Kuching ya perjalanan yang lama and aku tu bukan jenis orang yang ka lama dalam kereta. So that's why I think Bintulu is okay place and it's budget friendly. And you guys know tempat yang kami diau dah tu it's called Star Moon Hotel lah saya ku. And I come with my family selalu yes memang aku akan datang dengan family ku, ke adik ku. Dan nya nanti kita meda bilik tu. Bilik tu bersambung ke bilik sepiak tapi ada dua bilik yang berbeza. Bilik kami tu 212 and then sepiak adalah 211. Tapi ya connected. Dia boleh muka tu and then sida sepiak boleh muka. So it's a two room. And you know berapa dua bilik tu? It just cost us 150. 150 untuk semalam. So meaning uh, tambah 100 dah untuk deposit. So you just have to pay 150 lah maksudnya. Kami itu badminton dua malam. Cuma rasa yang mungkin kemungkinan pergi lah ke pindah hotel ataupun kat, lagi kat stay tu nya baru decide lah. Jadi tanpa aku main masa lagi, ah marilah aku rasa datuk aku nak main jakuk kita just mendak video aja. Tok lah kita last ni aku jakuk asai aku. Datuk kita dah datai ba Singgah Batu guys. Eh, cantiknya. Ian. Nak dah muat eh. Nyen din kami tarai ba dia. Tu sepet tu. Selalu kami sebut ba din mesti bisi anu mayuh orang nyen. Paling tu pindah lah. Cuba ngiga anu bukai agi selain ari ba dia aja aja. Nyin ba bala batu-batu. Ari menyeh ku madah tadi lah. Mungkin dalam vlog tu kurang mimit bejaku. Mayuh agi nunjuk utai sebab ku lama deka bejaku jadi agak awkward ka bejaku. Ataupun laban ba public so enda ga malu nah laban bisi ga orang bukai peda. Ba mesti nyin, mesti nyin selalu mungkin. Nyin nyin ku suba. Let's go. Wow. Okay, esok kita pulai mupuk hari tu batu. What a sunset. We just sama ya, sama itip dia. Ya, sama itip. We just witness a great sunset. Ah, tu nama hotel guys. Tu tanya-tanya. Tu kawasan ah, tu kawasan yang murah betul mu tu. So this is the hotel. Okay guys, so uh, sehari tu nak tanya dulu. Eh, okay, sehari tu malam tu leban hotel-hotel semalam tu kita rehat, menjelang pagi baru kita yang berjalan ngagai tempat kita. Oh, morning guys, selamat pagi. So pagi tu plan kita kat ngagai Taman Tumbina Bintulu. By the way, pagi tu aku nyukung uh, JDT. Ya. Okay, kita datang buat Taman Tumbina Bintulu tu. Nama tu. Who inside here? Mana tu rumahnya? Jangan beri makan, jangan sentuh. Panggil boleh? Masalah salahnya mana orang? Oh, rabbit. Hi rabbit. Hi rabbit. Ini mah rabbit. Tapi dilarang masuk. Okay. So why are they there? Subak kalah aku kita subak. Cuma mainnya aku pergi mate gik lah. Lagi umum adik aku sikutnya. Biaknya. Ha. So nyak last aku ngai Taman Tumbina sebab dan Datuk. So lama dah nak kita. Nak ingat lagi bukan ni gambar adik saya kita. Gambar nama bisi ba Taman Tumbina Bintulu. Oh, so tu nyak ya map ya. Taman Tumbina Bintulu. Okay. Ini kita Datuk dah. Masuk tahu. Oh you are here kuya. So lagi dah ada nya. Tu kita lagi kita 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 sini kita masuk kita masuk kita masuk kita. Oh my god, there's so many. Oh my god. Semuanya Mbappe. Oh, Mbappe. Kayaknya Taman Tumbina Bintulu. Tu entrance ya guys, tarik no masuk ya. So ini kita berjalan ke sakit. Oh nya ya. Ya bisa makan. Kau nama tu deh? Nama tu keluar dah. Dek, nama nama jalur nama dek? Ha? Di jalur nama? Ah, kolam ikan rusa. Oh. Aman. Nyala yang. Oh, no tu sih cek deh. Kena copyright itu si musik ni. Nyin sida ya. Ya nyin. Banyak ke bunyi. Banyak ya nak. Ya nya. Ya lanan. Ui, amai ya. Amai ke patung antara. Amai besar ya. Besar no te tu ne. Oh. Baka manuk dalam movie. Mana tu kontot. Oh, hi. Hello there. How are you? Peacock. Tu nama nama tu ni peacock ke? Oh nya nama. Oh, Pabo muticus muticus. Ini nama. Lolek ngau tu lagi. Pabo muticus muticus. Ya meniang. Tere, wih, tere cak tau. Hi. Hi. You look like you're wearing a mask. Okay, I'm sorry. I'm not gonna make that joke anymore. Oh. Ayam Belanda. Nyelai nak kamu ni. Nyelai nak kamu ya. Banyak kenyalang sekarang. Eh, nari, nari kalau kenyalang tu putih. Ants. Oh, okay. Alau babi. Ya, ada ada nemu dah ya. Ah, familiar aku bunyinya. Hi duck. Galai ngonya ya. Nama nama sidaknya. Parrot. Gulai ngobala parrot. You know what they said? Watch out for pirate. Araw-araw na. Hey. Hello. Hi. Untuk. Muai makan malam. Oh, kompleks reptilia. Okay. Beware poisonous snake. Ya. Ini si kau, ni jauh ni si kau. Oi, what you doing there, bro? Hello. Apa tu? Oh, lah tu kurak tu ni lah. Kurak tu lebih. Kurak ni, tu kurak. Dia jenis mama, dia jenis kurak ni ni. Tak lang licin, tak lang tapi. Tu deh, saya tahu. Ular, saya mau. Misalnya ular, mama tak. Ke bawah. Oh. Ini kau mati. Tiga yun. Muka ikan, muka kulit kan ni. Saya ni no. Jamnya dalam sungai no. That thing is camouflage. Saya ku bayarnya. Hello. Tak dibayar apa tu ni. Dia bayar amat. Lain lah nyonya ni. Mulut ni muncul. Burung burung pemangsa. Apa maksud dia? Baru burung lagi. Ay, burung hantu. Ni burung hantu. Ya, nah, tidak di burung burung tu ni. Ni sudah. Nya deh. Owl. Buffy fish owl. 36 degree ya tu. Dari jam berapa? Oh, tu flamingo. Hi flamingo. Flamingo. Hi. Oh. What? This is flamingo. I see. What's this? Arctictis binturong, beer cat. Hello. Hello beer cat. Hello. Sun bear. Where's the sun bear? Oh, I can see. Here's? No. Yeah, no, John. I can see them. So far. Ni they onion, it's lumion. Hello, sun bear. Hello. Bahaya berjalan ke Taman Tumina tu. Aku mai ku miat penyem saya mak kawasan ya. Sebab aku ingat aku berjalan lagi miat sebab nak ingat mat, lagi miat mi aku aku lagi miat. Pak madek ku siko empai empai bisa madek ku kesemian tau madek kata. Empai bisa ya tau mainnya. Aku dah kita. So kalau lama banyak ya. Hello sun bear. Hey monkey. Long tail monkey. Hello. I heard that you are the clever. Hello. Aku bisa meda King Kong tadi. Mesti King Kong ditu nah deh. Ka meda. Ha. King Kong. So nya aja lah. Angka ditu rupanya ditu iya na oh aku baru perasan nama nya rumput nya tulis iya Taman Tumbina Bintulu. Ah baru perasan ku Taman Tumbina Bintulu. Nice. Perasan ditu nadai rimau agi nadai nya agi sebab suba ku kitu bisi suba enti enda silap ku rimau singa baka nya. Diatu cuma nadai agi. Bisi ok. Tu baru kita kitu. Tu bisi rama-rama kolam ikan landak kantin. Nama ikan nama kantin nya. Oi ama kantin pia. Amai ko binatang kantin. Aaa nama kantin tu tu. Aku baru jaka berangan makai ice cream tadi. Ngagai kita kena nemu aku sebenarnya on diet. Tapi disebabkan tu cuti, kita pun cuti hari diet sekejap. Yes. Pulai sibu ila baru start diet lagi. Hello porcupine. Ndai utai tajam ni siku nya agi bisi. Oh ni sida ya. Oh sida ya. Hello. Kata kin Taman Tebena Bintulu, Bukit Bunga Kertas, Kebun Buah-buahan, Koleksi Orkid. Ah, okay, nope. Just gonna go back. Kita masuk dulu guys. Ah, Bagintel. Ayo. H&M. H&M. Got my baju. Guys, baru habis jalai ba The Spring baru sebab kau meli baju ba H&M. And I think nya aja jalai kita pagi tu. Lepas kita pulai hotel, kita rehat enda lama. Lemai hari kita hingga nu makai dan jalai. And that's all lah I think. Sebab hari tu kau hujan gambar hari tu. Sudah gambar hari kau hujan. And it's eh, it's so windy right now. Alright guys, so diatu kita dah datai ba rumah ba hotel nyadi ka rest enda lama lebih lagi baru kitai bejalai. Setakat tu nya aja lah pejalai kitai untuk pagi tu betemu agi kitai uhh lemai tu lagi. Good morning semua, selamat pagi. So uhh aku baru perasan yang kemari lemai aku nadai ngambi video laban aku uhh enda ingat. Nya meh enda ingat sebab enda enda biasa vlogging nyadi lama deh enda vlogging nyu enda ingat ke schedule vlogging selalu iya memang Selalu ingat lah setiap kali bejalai. Tapi kemari ku nyu enda ingat ngaga vlog lemai nya laban aku lemai nya nadai pengawa just kami sebilik makai enda jauh ari hotel tu ba Goose Restaurant sedap tempat dia and then uhh kami ngagai kini malam nya oh bejalai gai Boulevard kin aku ngiga baju ba din and just that I think pun ngambi vlog pun nadai guna ga nan benda simple aja gaga aku jadi. Nya lah pengawa ku kemari and pagi tu uhh kami mungkin ka ngirup dulu udah ngirup lagi then bejalai enda lama agi asai ku sebab asai ku ka ngagai nama tu uhh Times Square baru laban ka meli baju bisi baju yang ka aku beli kemari ku enda nyadi meli tapi ku rasa macam ku ka meli ah so ka kiya dulu lagi and then pulai lah so asai ku alai meh pengawa nya aja pengawa sehari tu and enti Enti vlog pulai enda perlu kot ku ngerekam kan sebab nya lah biasa aja pun vlog pulai aja pun. Jadi nya aja lah uhh vlog untuk kali tu.